Хуыздӕр ахуыргӕнӕг, хуыздӕр хъомылгӕнӕг ӕмӕ педагогон дебют ацы конкурстӕм ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕныны нысанимӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сарӕзта сӕрмагонд семинар. Архайдтой дзы муниципалон къӕпхӕнты хуыздӕр педагогтӕ, ӕдӕппӕтӕй 16 адӕймаджы. Ӕрдзырдтой ӕркасты домӕнтыл. Педагогты цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ассоциацийы уӕнгтӕ, стӕй ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы финалисттӕ. Конкурсы уыдзӕн алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзардзысты 15 хуыздӕр ахуыргӕнӕджы, уыдонӕй та фондз адӕймаджы уыдзысты финалы архайджытӕ. Афтӕмӕй равзардзысты хуыздӕр ахуыргӕнӕджы республикӕйы кад ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны чи хъахъхъӕндзӕн, уый. Конкурстӕ «Хуыздӕр ахуыргӕнӕг», «Хуыздӕр хъомылгӕнӕг» ӕмӕ «Педагогон дебюты регионалон къӕпхӕн» райдайдзысты фыццӕгӕм мартъийы. Ныр та уал архайджытӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Дыууӕ бон дӕргъы нӕ ӕркасты архайджытимӕ кусӕм, цӕттӕ сӕ кӕнӕм, цӕмӕй ӕркасты архайынмӕ сын уа ӕнцондӕр. Уый тыххӕй ӕрбахуыдтам хуыздӕр ахуыргӕнджыты, куыд нӕ республикӕйы сӕхӕдӕг конкурсты ӕркастыты чи архайдта, афтӕ ӕрбахуыдтам Уӕрӕсейы Федерацийы алы республикӕтӕй. Уыдон архайдтой ӕнтыстджынӕй ӕппӕтуӕрӕсейон финал кӕй хонӕм, уыцы ӕркасты ӕмӕ дзы ссисты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынц абон нӕ архайджытимӕ куыд хуыздӕр бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, сӕ хъус цӕмӕ ӕрдарой, уыдон сын дзурынц.